tiempo. La temática es amistad y esta porquería. Yo nunca sería amigo de la policía. La verdad, hermano, tú no eres policía. Eres un intento, hermano, mejor vienes en otro día. Cállate, concha de tu madre, si quieres meterte. Esto es amistad, yo vine para defenderte. Oye, hermano, ¿sabes qué? No voy a esconderme. Me toca la batalla, hermano, yo lo tengo suerte. Ay, grabaste la verdad. Pasa que no era tan fuerte el poder de la amistad. Que verdad, no pude hacer nada. Policía espacial, porque de poli hay un ovni. Cague risa, oye loco, es la verdad, mano. Tengo estilo fresco, encima calidad. No puedo hacer nada, bro, de que se pase. Obviamente es amistad, pendejo, pero el gano en otro parque. Me trataste mal y todos fueron testigos. Me hablaste mal dentro del colectivo. Me criticaste por mi trabajo. Me relajo porque ese día perdiste un amigo. Y ahora dice de la policía que no sería amigo esta porquería. Algún día eso te serviría. El día que vendas droga y entres en ella, ¿quién te sacaría? ¿Quién te sacaría si tú eres de fiscalía? ¿No te da pena quitarle chamba a tu tía? Eres mi causa y te gano todos los días. Oye, hermano, conmigo te mides. Oye, tú pareces Venti antes de conocer Benavides. Oye, hermano, tú no sabes que tú eres gay. Oye, hermano, tú no sigues sin tu amigo el gay. Si me jude Jace, me dice Venti. Pa' mi Venti tan solo es el tamaño de un café. No lo sé, hermano, no conoces Starbucks, solo conoces Juan Valdez. Puta madre, qué huevón, cholo de mierda. Me da igual, le puedo ganar. Y obviamente, ¿quién va a pasar? Uno de los dos. Es cosa de amistad. Sí, mano, pero todo es un proceso. Es tiempo, también es esfuerzo. He quitado panes, he quitado peso. Todo para que mi amigo no baje de peso. Y todo el mundo lo tiene que entender. Por mi trabajo perdí amistad, está bien. Porque son etapas, es la manera de crecer. Jurado, pasa uno, puede haber mínimo una réplica a la cuenta de 3, 2, 1. Ay, no, mano, ¿qué fue, mano? Ojalá, mano. ¿Qué? ¿Réplica entre todos? ¡Réplica entre todos! 3, 2, 1, tiempo. Le el talento, le vale heces. Pero para que hablar mal de los jueces. Tontearme les apetece, pero criticarlo sería darles el tiempo que no se merece. No le hace nada, bro, de que me viene a votar. Porque al fin y al cabo es el jurado el que va a votar. Claro, empiezas tú, segundo yo soy el hijo. De los tres tengo el puesto fijo. Chúpame las bolas, que está de más en la réplica. Pero te voy a dejar piola. Pues, hermano, sabes que tú estás de más. Y tú has pasado, hermano, porque han venido tus papás. Bien, por mi papá en la onda. Pero él no vota por ti porque se sale de Raptonda. Y si me trabo, oye, huevón. Sabemos cuál es tu condición. No le hace nada, bro, ¿de qué te pasa? Chuparía las bolas porque estoy abriendo libros de grasa. No le hace nada de grasa. Libros de grasa, no me libro de la grasa. Le dieron un puesto de jurado velutino. Piensa que pueden a venir a rapear sus sobrinos. Ya me causa, tú no eres su sobrino. Eres otro blanquito que se cruza en mi camino. Bueno, yo no entiendo lo que hace este tarado. A ni mierda de los dos nos ha contestado. Un recurso que con otros ha utilizado. No entiendo cómo mierda eres jurado. Tengo el estilo demasiado, mano, sin elixir. Obviamente, mano, es lo que digo. Claro, el jurado de Blanquito no eres tan subjetivo. Tú no sabes por qué yo soy jurado. Y yo no sé por qué esta Muni a ti te ha contratado. Si eres un estúpido y paras drogado, haz el trabajo, tú lo dejas mal parado. Jurado, perfecto, no jurado, hay más réplica. No hay réplica. 3, 2, 1. ¡Pasa, Fox!